tere, armas teekaaslane, minu nimi Stella Shakti, olen ekstrasens, kanaldaja ja energiate õpetaja ja armastan teha ka neid kaardilugemisi, et saada väikest peegeldust ja sisekaemust selle kohta, mis meid ees võiks oodata ja mis on oluline oma elus praegusel hetkel tähele panna. Ja täna teeme kaardilugemise 3 valikuga, mis on sind ees ootamas järgneva 3 kuu jooksul armastuses, mis on need liikumised, muutumised, transformatsioonid ja kasvamised. Oled sa vallaline või suhtes, tunneta ise, kuidas need sõnumid sind kõnetavad ja võta vastu just see, mis on sinuga ühtiv, ülejäänu jäta palun lihtsalt kõrvale. Ja lähemegi kohe esimese kaardilugemise juurde. Minu koduleht on stellashakti.com, saate sealt lähemalt vaadata minu tegemiste kohta, tulla kuulama ka meditatsioone, kogema e-koolitusi ja e-seminare. Peagi on tulemas siin Eestis ka kohtumised, kohapeal kohtumised, et Tallinnas on tulemas kakaotseremoonia ja ühepäevane retriit ja võimalik, et peagi on tulemas sündmused ka Tartus, nii et olge kuuldel, annan peagi märku, mis on sündimas. Esimene grupp. Sinu jaoks on tulemas väga viljakas aeg ja seda kõige paremas mõttes, et praegu oled sa teinud läbi väga suure sisemise küpsemise ja oled ilmselt aru saanud, kui vajalik on olla kannatlik enda ja teistega, et asjad saaksid täpselt õigel hetkel õigesse vormi ja õigesse kujusse, õigesse tundesse tagasi tuua ja sa oled ilmselt väga sügavalt juba mõistnud ka seda, et armastus suudab tõesti kõike tervendada ja kõik saab minna omale kohale. Ja kuigi see teekond ei ole sinu jaoks olnud kindlasti mitte kerge, sest küpsemine ei ole kunagi mugav teekond, see on pigem üsna kibe ja pettumuste rohke teekond olnud, aga see raskuste periood on sinu jaoks läbi saanud. Ja edasi, mida elu toob sulle, on tõesti väga usaldusväärne suhe ja sinu suhe sinu kallimaga, mida rohkem te üksteist usaldate, olete avatud, olete julgelt teie ise, kes te olete kõikide oma nähtavate ja nähtamatute külgedega, siis võid ära näha, et see toob äärmiselt suure, sügava rahuldust pakkuva kogemuse. Ja kui sa oled olnud siin kas vallaline või oled olnud eraldi oma kallimast, siis nüüd järgnevatel kuudel on sind ees ootamas rõõmus taaskohtumine. Ja isegi kui sa kohtud kellegagi selles kehastuses esimest korda ja sul on määratud temaga koos olla, siis sul on tunne, et see on tõesti taaskohtumine, et tuleb meelde ja tuleb südamesse äratundmine, et olete tõesti varasemalt ka koos olnud. Väga kirglik eluetapp on algamas ja see armastuse suhtes sündiv kirg annab sulle ka väga palju jõudu ja julgust jätkata oma igapäevaeluliste toimetustega täiesti uuel tasandil. Et sind haarab uus motivatsioon, selline uus mõnus voog, mis hakkab sind väga meeldivalt kandma. Ja sinu juurde, sinu ette tulevad mitmed valikud, et elu hakkab sulle avama järjest erinevaid uksi, erinevaid võimalusi. Ja siis sul tuleb enda südamele truuks jääda, mida sa tegelikult tahad. Et selline valikute tegemine meie elus on täiesti normaalne, aga mul on tunne, et sina oled juba ära õppinud, et valiku tegemine läbi südame toobki kõige südamlikumad ja kõige sügavamalt rahuldust pakkuvamad kogemused. Võib tulla üles see tunne, et ma ei tea, kas ma olen piisavalt enesekindel, kas ma julgen. Aga elu ütleb, et sa väärid edu, armastust ja küllust. Et praegu ongi siis sul vaja hästi otsustada ja langetada ise otsused. Minu jaoks laheneb kõik hästi. Ma annan kõik ebakindluse mustrid endast vabaks. Ma väärin edu ja ma olen valmis panustama asjakohaselt.
see kaart räägib ka väga võimsast päiksepõimiku avanemisest ehk siis kõiksuse väega koostöös edasi liikumisest. Ja kui tulevad sellised tunded üles, mis on nagu vanad valud, vanad hirmud või mured, siis sa nüüd juba oskad ja tead, kuidas neid kohti vabastada. Sa oskad anda vabaks nii endast need uskumused, mis ei ole sinuga kooskõlas, ja sa oskad andestada inimestele, oskad inimestele oma elust ka minna lasta, kui neil on aeg minna. Ma arvan, et see minna laskmine tuleb seoses sinu minevikuga, mitte seoses selle partneriga, kes sul praegusel hetkel on või kes on kohe tulemas, vaid on vaja lasta minna just nimelt sellel enda vanal minal, kes on olnud veel hirmunud või ärevuses, sest et sa tead, et imed ja võimalikkused on alati sinu jaoks olemas. Sul on vaja lihtsalt ennast häälestada sellele lainepikkusele, kus imed on võimalikud. Seda võime teha otsusega, minu elu on täidetud imedega. Lahendused tulevad mu ellu kerguse ja rõõmuga. Ja kõik see, mis on mulle valmistanud kannatusi ja raskust, ma lasen kergusega lahti. Minu elus on praegusel hetkel toimumas vanade kurnavate tsüklite lõpetamine. Ma palun abi, ma olen valmis vastu võtma jumaliku juhatuse ja abi, et ma saaksin kogeda oma elu tõesti puhtas südame energias ja puhtas rõõmus, armastuses, kerguses ja helguses. Valgustatuse tee on minu tee, valguse tee ongi armastuse ja rõõmu tee. Ma luban endal olla loomulik, lihtne, see, kes ma tõeliselt olen. Minu jaoks on kõik hea võimalik ja see, kuhu ma oma pilgu pööran, sinna ka elu mind viib. Aitäh, et ma olen juba praegu ühenduses telepaatilisel teel oma kallimaga ja ma saan selgeid juhatusi ja mõistmist universumilt, kuidas toimida. Igal hetkel on mul olemas jumalik juhatus ja ma langetan otsuseid meie kasuks, armastuse kasuks. Olen tänulik, et olen saanud õppida ja aitäh, et universum aitab mind kõrgemale tasandile. Aitäh, et ma olen teadlik sellest, miks elu mind praegu just sellisel moel läbi nende sündmuste kannab. Aitäh, et ma olen valmis igal hetkel tõusma enda kõrgemasse olemusse, samm-sammult minema oma ülestõusu teed. Annan vabaks haakumise ja klammerdumise oma vanasse minasse, et see uus saaks ennast ilmutada kõige kergemal ja helgemal moel. Ma olen võitmatuse energias, ma austan oma intuitsiooni ja austan seda, kuhu elu mind juhatab. Armastus ja õrnus on minu tõeline tugevus. Ma ei anna alla, sest mind ootab ees suur edu. Mis teemal siis see allaandmine tahab siin ikkagi tulla? Et kuidagi kangekaelsus on olnud võib-olla seoses sellega kangekaelsus, et nii nagu ma olen varem mõelnud, et nii peabki minema. Aga elu tahab kuidagi tuua sulle selle kogemuse, et asjad võivad veel palju kergemini minna, et lihtsalt on vaja austavalt suhelda iseendaga, maailmaga, oma kallimaga ja lubada endal olla paindlikum. Et vahetevahel võib ju olla niimoodi, et me oleme enda peas kuidagi mingi plaani valmis mõelnud, aga tegelikult elu ütleb, et sinu jaoks on veel parem plaan võimalik. Et ole avatud sellele, et asjad võivad minna palju kergemini, kui sa oled loodnud või arvanud. Et asjad võivad minna hästi sujuvalt. Et see, mis sinu sujuvusele kaasa aitab, on öösiti tähtede vaatamine. Et kui sul vähegi võimalik on, siis pööra pilk taevasse ja luba taevatähtedel ja sellisel öisel valgusel, mis meid ümbritseb, võib-olla ka kuuvalgus, siis läbi valgustada ja tuua see õige info ja õige liikumine õiges suunas. Sest elu ütleb, et
armastav suhe on see, mis on sinu kõrgeimas elusaatuses kindlalt kirjas. sa ei pea selles kahtlema. sina ja su kaksikleek, su tõeline hingepeegel, te kuulute kokku, te olete kogu aeg teineteisega. selleks, et ta saaks füüsilisel tasandil sinu elus kõige harmoonilisemalt avalduda ja kohal olla, siis ongi vaja vastu võtta enda valgustatus olemus, enda loomulik olemus. Valgustatus ei ole mingi kauge, mingi selline kogemus, vaid valgustatus on täielik loomulikkus, filtriteta, puhas, aus, siiras, vahetu ja hästi maandatud olemine, et sa usaldad elu. Ja sind aitab sellel teekonnal see, et sa otsustad ja valid, et kõik, mida ma loon kõikide kõrgeimaks hüvanguks. Ma töötan puhta valgusega, ehk siis ma olen hästi aus kõikides kogemustes. Ma olen lõpuni aus, siiras, avatud suhtlemises, avatud enesevaatluses samuti, et ma julgen ausalt enda sisse vaadata. Ja kui ma tunnen ja tajun, et miski vajab muutust, siis ma luban sellel muutusel toimuda armastuse energias. Et me võime teha ka taotlused. Sündigu kõik muudatused minu elus armastuse energias. Kõik muudatused viivad alati paremuse suunas. Olen avatud jumalikule juhatusele. Olen avatud jumalikule abile. Olen avatud kõrgeimale elusaatusele. Olen avatud sellele, et kõik saab minna veel palju paremini, kui ma olen lootnud või arvanud. Mina ja mu kaksikleek, me kuulume kokku, selles elus me oleme määratud koos olema. Õnnelik suhe on minu jaoks garanteeritud. Annan vabaks kõik need suhtlemised oma elust, mis on olnud mürgised, sealhulgas ka enda mürgised suhtumised, kogemused, mis on mind kurnanud, väsitanud, lasen nendel lihtsalt minna, selleks, et mul oleks ruumi ja aega, et saaks ilmutada ennast kõrgeim elusaatus. Olen avatud tõeliselt kirglikule kulminatsioonile. Ma olen avatud sellele, et ma järgnen oma sisemisele kutsele. Ma olen avatud lahendusele. Kutsun appi peaangel Saatjali. Aitäh, kallis Saatjal, et sa aitad mul olla kannatlik, kaastundlik. Minu andestav ja tervendav energia kannab mind läbi elu eduvoos. Ma olen avatud täielikule edule. Nii et see, mida ma tunnen, et siin toimub võib-olla selline sisemine mingi krõkk seoses mingi uskumusega, kus sa oled arvanud, et asjad peaksid minema nii. Aga siis käib krõkk, sest sa saad aru, ka miks ma olen mingit head asja ikka veel edasi lükanud. Ma võtan selle kohe ette. Ja siis, kui sul see tunne tuleb ja sellega kaasneb hea tunne, tõesti selline energiapuhang, siis tead, see ongi jumalikult juhatatud kogemus, et sa teeksid enda elu mõnusamaks ja lihtsamaks kohe, mitte ei jää ootama, millal see õige hetk tuleb. Et õige hetk ongi siis, kui on parasjagu õige tunne, et siin võib toimuda mingi otsuse langetamine ja sa teed selle otsuse ja kui sa oled selle otsuse teinud, hakkab ka küllus sinu ellu täiesti uuel moel voolama. Kuidagi see armastuse teenistusse tulemine sügavamal moel käivitab sinus ka täiesti uue eluhoiaku, mis annab sulle uut inspiratsiooni, uut motivatsiooni, ka maisel tasandil väga hästi hakkama saada. Ja kui sa tunned, et enne kui sa sellesse kergusesse saad minna, sul on vaja minna läbi võib-olla mingite raskemate kogemuste, siis tead, sinus on selline tohutu vastupidavus. Nii nagu pühvel ei karda ühtegi ilmastiku tingimust, et ta lihtsalt läheb läbi elu. Et samamoodi sina ei pea kartma ühtegi raskust, sest nii kui sa palvetad ja küsid algallikalt juhatust, siis sulle ka väga võimsalt seda juhatust antakse, nii et see on selline suur võidukogemus, mis ennast praegu lahti rullib, mis nõuab sinu sisemist mingisuguse uskumuse ümbertegemist, aga see toob sinu sisse
väga suure rahu ja uue voolamise tunde. Sellised sõnumid, kallis grupp number 1. Loodan, et saite siit üht-teist kasulikku. Aitäh teile kuulamast, vaatamast, kommenteerimast, laikimast. Aitäh, kallid vipid, teile toetuse eest. Ja kes tahab minu tegevust toetada, siis olete teretulnud tulema siia kanali liikmeks ja saate siis kuulata, vaadata ka boonuseid, mis on nende eri gruppidega seotud, et on erinevad grupid, VIP-liikmeid ja siis saate sealt valida, missuguseid boonuseid ja mis kogemusi te enam kogeda soovite. Nii, teise grupi lugemine, enne kui ma võtan need esimesed kaardid, tahtisid valguse kaardidest tulla kohe teisele grupile sõnum. Lukustatud uksed avanevad, kui sa julged minevikul minna lasta. Ava oma silmad tõe ees, andesta endale ja teistele. Heli Krüüsumi sõnum on järgmine. Sinus on olemas julgus, et lasta minevikul ja valust enda elust lahkuda. Ja palve peaingel Rafaelile, mida võid kasutada, on järgmine. Annan oma valu, mured ja mineviku sinule tervendada ning astun oma elus edasi. Ja see, mis su elus on muutumas, vau. Mina tunnen, et sa avaned praegu jumalikule abile seoses oma suhte või partnerlusega, mis sind ilmselt seda kaardilugemist kutsus kuulama, vaatama, et see kogemus praegu aitab sul mingeid teisi eluvaldkondi tervendada. Võimalik, et sa oled oma partnerlussuhtes tajunud, et sul on olnud nii raske, et sul ei ole muud üle jäänud, kui õppida palvetama ja taotlusi looma ja otsustama, kuidas sa tahad, et elu nüüd edasi läheks. Ja tänu sellele, et sa oled tulnud sellisesse jumaliku abi vastuvõtlikkuse energiasse või oled seda parasjagu tegemas, avaneb sinu jaoks täiesti uus vaatenurk. Ja mul on tunne, et see, mida sa siin praegusel hetkel taipamas oled, on see, et see, mida sa oled praegu õppinud oma suhtedünaamikates, hakkab nüüd sind aitama mingis teises eluvaldkonnas, näiteks rahaasjades. Et kui sa varem olid keskendunud hästi oma partnerlussuhete õnnestumisele ja sa näed, et nüüd see on hakanud kenasti voolama, siis nüüd sa saad aru, et kui sa samamoodi rakendad oma energiat ja aega ja pühendumist, et korda teha oma rahateemad, oma eluülesande täitmise teemad, hakkab ka see väga suures õitsengus ennast sulle uuel moel näitama. Joon natuke vett. Vaatame, mis on see, mis sind aitab sellel teekonnal. Uutele algustele keskendumine. Ma ütleksingi niimoodi, et praegu, mida sinu partnerlus suhe sulle toob. Esiteks see võib olla ka täiesti uus tasand sinu partnerluses, on kihlumine, abiellumine, lapse saamine, mingit laadi uus kogemus või ka uude kohta kolimine või ka uue partneri leidmine, kui sa oled vallaline olnud. Aga mitte ainult. Sinu jaoks see, mis praegu on muutumas, on väga paljudes eluvaldkondades tuleb täiesti uus peatükk. Ja võib-olla see ongi sind natukene kohutanud või hirmutanud, et kuidas nüüd on niimoodi, et kõik asjad hakkavad korraga muutuma, et siin on olnud see, et kas ma tahan nagu vanast kinni hoida, aga sisetunne ütleb, et ei, praegu on ikkagi õige täielikult avaneda ja veel rohkem seda head ja uut vastu võtta. Aga praegu mul on tunne, et sul on hea võtta selliseid rahupause, endaga olemise aega, käia looduses, lõdvestuda, puhata, võib-olla ka mingit retriiti või tseremooniat või mingit sellist kogemust kogeda, kus sa saad enda jaoks enda energiaid tagasi kokku korjata ja endasse sügavamalt vaadata. Et sinu edu võti on sinu enesekindlus. Selleks, et sa saaksid ennast tunda enesekindlalt, on vaja jõuda enda südamesse. Et kui sa oled südames, siis sa näed selgelt, tajud selgelt, saad kõigest selgelt aru
niikaua kui sa südames ei ole, on kõik justkui segane ja selline pilla-palla, aga mul on tunne, et sa oskad väga hästi seda südamega ühendust teha, sest et see vastuvõtlikkuse kaart ütleb mulle, et sa oled juba täiesti avatud. Et lihtsalt aktsepteeri. Ahah, mul on tunne, et need visioonid, mis sulle on võib-olla tulnud, on sulle tundunud, et äkki need on liiga suured või liiga nagu hoomamatud, et ei ole nagu kontrolli kõikide elementide üle, mis info sulle tuleb, aga elu ütleb, et aktsepteeri, võta vastu need imelised visioonid, mis sulle tulevad, need on tõesed, need on õiged. Ei ole vaja karta, kas sa saad hakkama, et universum on su selja taga, universum kogu aeg suunab sind, iga samm on sulle ette antud. Ja kui sa oled suhtes, siis lihtsalt aktsepteeri oma partnerit nii, nagu ta on. Et siis, kui sa lubad tal olla nii, nagu ta on, siis ta teeb iseseisvalt enda kasvamise protsessid, ilma et sa teda survestaksid. Et praegu parim, mida sa teha saad, ongi siis tõsta oma vibratsioonitaset. Hoia enda pea kohal tšakrad hästi avatuna, et sa oled avatud jumalikule juhatusele, jumalikule abile, jumalikule selgusele, kergendusele, kergusele, et õige info tuleb sulle täpselt õigel hetkel. Ja kui sa mõtled õige tundega mõtteid, mis on sinu hingega kooskõlas, mida sa oledki kutsutud oma kõrgeimal teel tegema, siis on sinul nende mõtetega seoses ka suur rahu. Nii et see, kuhu sinu partnerlussuhe sind juhatab, ongi oma mõttetasand hästi korda tegema, et sa oled tõesti jumalikuks kanaliks, mitte siis hirmude kanaliks, vaid armastuse kanaliks. Et see, mida sa läbi enda lubad, ongi siis armastuse ja valguse juhatus. Õige mõte toob sinusse sügava rahu kogemuse. Ja kui sa tunned endast rahutust, siis lihtsalt teadvustad, et see ei ole olnud tõde. Et mind ootab ees õnnelik abielu, õnnelik suhe, see on tõde. Kui sul on sellega seoses hea tunne, siis hoia seda tunnet. Ükskõik, mida elu sulle parasjagu praegu näitab või kuidas praegu pilt on, see ei ole tähtis. Tähtis on see, et sina hoiad seda visiooni, sa hoiad seda hea tunde kogemust endas. Ja sinu jaoks ei ole mitte ainult siis õnnelik suhe tulemas ja kasvamas ja olemas, vaid õnnelik kogu oma hingeperega kokku saamine. Et on oodata väga häid uudiseid, õiged seltskonnad, õiged inimeste grupid kutsuvad sind, sa kohtud täpselt õigete inimestega õigel hetkel. Ja sinu asi on lihtsalt usaldada, et sa oled igas hetkes kogu aeg universumi poolt juhatatud. Ja võid ka teha palve peaängel Gabrielile. Kallis Gabriel, palun juhata minu ellu inimesed, kes teevad mind õnnelikuks sellena, kes ma olen. Või siis aitavad hoida seda õnnetunnet, mis minus juba on, võime ka nii öelda, et ei pea keegi teine sind õnnelikuks tegema, et mina tunnen nii, et see õnn on ikkagi meie sees, kui keegi seda ei taha ära varjutada, siis ei saa see kuhugi ära varjuda. Et sa oled väga ilusas sellises terviklikkuse energiaga kooskõlas ja kui sa tunned, et sa oled sellest kuidagi kaugemale läinud, siis tule jälle loodusesse. Palu, et loodus tervendaks ja täidaks sind, aga mina tunnen niimoodi, et su ellu on tõesti oodata sellist väga ilusat aega ja see ilus aeg ei pea olema nagu öeldakse, et jah, siis see honeymoon faas, et see on 3 kuud, et tegelikult võib olla selline mesinädalate energia terve elu ja armuda samasse inimesesse me võime korduvalt ja ei pea seda kunagi, see ei pea ära kaduma. See energia kaob, kui inimeste vahel kaob tõde, hakatakse varjama, sest tulevad hirmud vahele. Aga kui sina ja teie olete oma partneriga teineteisega ausad ja siirad, siis see armastus on tõesti igavikuline ja siin ei ole mingisugust hääbumise juttugi. See suhe, mis su elus praegu on ja mis on tulemas ja sa tunned selle kohe ära, et see on nii, et sinu sees on rahu sellega seoses, siis tead, et see armastus on nüüd jääda mitte üheks eluks, vaid see ongi igavikuline armastus.
ja oled sina armastuse teenistuses, on armastus sinu teenistuses ja armastus ei jäta sind mitte kunagi. Armastus on sulle alati truu, sina oled armastusele truu, on armastus sulle alati truu ja sa võid täiesti julgelt olla sina ise. Sa ei pea ennast alla suruma, ei pea ennast kuidagi väiksemaks tegema või enda soove kuidagi vähemaks pidama. Et kui sa sellises kohas oled, siis suure tõenäosusega tunned, et kõik on nii raske ja kõik on nii keeruline mu elus. Ja siis on soovitus, et ära lükka enda sageduse tõstmist enam kaugemale, võta lihtsalt rahulikult aega, teadvusta, et sina lood enda reaalsust ja lood ennast uude reaalsusesse. Et see oli nii huvitav, ma siin tegin suvisesel pööripäeval seda suvisese pööripäeva meditatsiooni, mida ma olin kanaldanud paar päeva varem. Ja terve päev oli sadanud vihma, külm ja hall ja kuulasin selle meditatsiooni ära, olid kõik pilved kadunud, taevas oli täiesti päikseline, energia oli super ja ongi olek uus, et meil on võimalik tegelikult igast hetkest, igast olukorrast pöörata enda elu õnnelikumale tasandile ja kõrgemale tasandile, et ei ole vaja mitte sugugi arvata, et mingisugused uskumused, et ja õnnelik suhe bla bla bla, on ju, ei saagi kesta või hääbub mingi aega, see on kõik täielik pullikaka, pardon, excuse my French. Seda ei pea me endasse enda tõeks võtma, kes nii usub, nii kogeda saab, meie võime usuda, et meie aktiivne otsus olla pidevas armastuse voos kannabki meid armastuse voos. Ja võit on meie jaoks garanteeritud, palun. Selline sõnum sulle, kallis grupp number 2. Sina oled loodud elama võidusagedusel, võiduenergias, sina elad juba sellisel ajajoonel, nii kõrges sageduses, kus sinu jaoks on asjad nii. Ja seda sa siis ilmselt järgneva paari kuu jooksul ka selgelt näed, et sul ei olnud vaja mitte millegi pärast muretseda ega karta. Sa oled tõusnud väga kõrgesse sagedusse ja armastus kannab sind enda kätel. Ja armastav suhe on sinu jaoks garanteeritud, sest kui sa oled tundnud, et seda sa soovid, siis seda elu tahabki sulle tuua ja toobki. Ja nii see on. Aitäh kuulamast, vaatamast, kommenteerimast, laikimast. Aitäh kallid lipid teile toetuse eest. Ja 3. grupp. Sulle tulid siin 3 kaarti. Mina tunnen, et sinu ülesanne praegusel hetkel on ennast lahti raputada vanadest tõdemustest, mida sa oled pidanud tõeks, kuidas asjad on. Sest et sa oled ilmselt aru saamas või aru saanud, et see, mis elu sa oled varasemalt elanud, on olnud seotud sellega, mida sa oled varasemalt uskunud. Mida sa oled uskunud ennast väärivat või mida sa oled pidanud õigeks või õiglaseks või parimaks viisiks elada. Ja sa oled ära tundnud ilmselt selle, et sul on näiteks olnud oma vanematelt või eelnevatelt põlvkondadelt selliseid uskumusi kaasas, mida sa oled pidanud iseenesest mõistetavaks. Aga nüüd sa saad aru, et tegelikult sinu elu ei pea üldse nii olema. Et sina ei pea sobituma massi, sina ei pea elama enda emale, enda isale, sa ei pea olema kellelegi meele järele peale enda südame. Ja kui sa nüüd ületad selle kuristiku enda sees, mis on siis olnud dilemmad ja vastukäivused enda sees ja valid südame kasuks, hakkab elu sind edasi juhatama väga maagilisel moel. Ja kuhu siis elu sind juhatab? Kõigepealt on oodata sellist puhastuse faasi. Võimalik, et sellel järgneval kuul sa kohtud nii mõnegi inimesega, kes sind päris korralikult trigerdab või käivitab või paneb sind asjade üle sügavamalt järele mõtlema, et sa hakkaksid vaatlema, et mis elu ma siis tegelikult elan. Aga tea, et kõik need protsessid, mis sind siin ees on ootamas, on turvalised.
et sa oled kaitstud, sul ei ole vaja karta, et need emotsionaalsed loksutamised on sageli selleks, et me tuleksime täielikult keskmesse, ei oleks enam nendes madalamates meelemängudes kinni. Et ma tunnen, et põrkumised võivadki tulla just nimelt uskumuste tasandil ehk mida keegi õigeks peab. Ja kui asjad nii ei ole, mis siis kõik juhtub? Et see on selline hästi analüütiline aeg, kus ilmselt sa mõtiskled väga palju ja võimalik, et sa teed ka väga kiireid liigutusi, väga kiireid otsuseid mingite asjade suhtes. Ja soovitus ongi, et ära mine liiga palju emotsioonidesse, tule tervemõistuslikkusesse, keskendu sellele, et kui meie elus ei ole, kõik osapooled ei tunne, et see on kõige kõrgem armastus, mida saame kogeda, siis ongi täielik õigus olukordi muuta. Et siin võib-olla nii mõnigi valib teha väga sügavaid vestlusi oma partneriga, et siis sa võid paluda, et peainglid aitaksid hoida ruumi, et tõesti tõde ja valgus tuleks esile, et need peitmise mängud hakkavad siin läbi saama. Sest et meie elu on ikkagi meile antud, et me naudiksime oma elu, mitte ei mängiks sellist peitust ja varjamist ja pooltõdede mängu, vaid me oleme kutsutud elama täielikus 100%-lises naudingus ja suures rõõmus oma elu üle. Et su hing on igatsenud juba tükk aega sellist suuremat lendu, edasiliikumist ja enda tunnetega kooskõlas olemist. Ja kui on näha, et need olukorrad, mis praegusel hetkel su elus on olnud, ei toeta seda, siis see lasub sinu õlgadel, et seda olukorda muuta või ümber teha. Et selline suur ülemõtlemine võib varjutada seda, mida sa tegelikult soovid. Et vahel ma arvan, et mis on kõige parem teha sellistes ülemõtlemise kohtades, on astuda paar sammu kõrvale, kas minna mingiks ajaks kuskile, ma ei tea, kas või loodusesse või natuke omaette reisile või võtta endaga olemise aega, et saaks settida, mis on sinu tõde ja mis on teiste tõde. Sest tihti võib olla, et kui inimesed on koos, pead-jalad koos, siis me ei saagi aru, kelle mõtet ma nüüd parasjagu mõtlen või mis see minu jaoks õige tõde on. Et praegu parim, mida me saame teha, on anda kõik need lahendamist vajavad küsimused algallikade kätesse, anda armastusele lahendada. Võid lausa kirjutada paberile üles need teemad või küsimused, millega seoses sul seda lahendust vaja leida on ja kirjutada, et kallis algallikas, ma annan kõik need teemad sulle lahendada. Sündigu kõik armastuse energias. Mina olen hästi tihti teinud oma kaksikleegiga nii, et kui me tunneme, et me oleme sinna meeletasandile jäänud kuidagi niimoodi kokkupõrkesse, siis ma mõttes annan kõik algallikale, annan Jumala kätesse ja olen öelnud, et Jumal, nüüd lahenda sina see kogemus. Ja siis tavaliselt läheb 10-15 minutit aega, siis mul tuleb mingi inspiratsioon, mida ma võiksin öelda või teha selleks, et oleks täielik tõde laual. Ja tavaliselt, kui ma olen lõpuni tõde väljendanud, mitte ainult siis enda sees mõelnud, vaid ka ausalt väljendanud ja tekib teineteise mõistmine, siis koheselt tuleb edasi liikumine ja see koht laheneb. Tuleb veel soovitus, et anna vabaks tahtmine, et sul oleks alati õigus. Mina olen tajunud, et see kaart võib tähistada seda, et mitut asja. Esiteks meil tuleb vaadata, et kellega me suhtleme, kas me oleme temaga samal lainepikkusel. Et ei ole üks inimene parem kui teine või halvem, vaid see tähendab seda, et me oleme erinevates teemades, erineval küpsusastmel sageli inimestena. Ja selleks, et me jõuaksime nii-öelda lahenduseni või kergenduseni, mis aitab, on see, et me vahetevahel väga hea lükke on see, et kui me üritame midagi selgeks teha kellelegi, siis võib tekkida tunne, et näed, ta veel ei tea ja ta ei oska. Ja
kuidagi nagu halvakspanu võib tulla teise inimese suhtes, aga selle halvakspanu asemel on soovitus olla mõistvam, et üritada vaadata olukordi teise inimese vaatenurgast ja küsida, uurida, miks teine inimene nii arvab või nii mõtleb või kuidas tema asju näeb. Et ei ole, muidu on niimoodi, et inimesed on nagu üks on ühe mätta otsas ja teine on teise mätta otsas ja siis kumbki ei saa aru, miks sa minust aru ei saa. Aga nad on lihtsalt erinevate mätaste otsas, erinevate elukogemustega, erinevate sündmustega, et siis selle asemel, et soovida, et kogu aeg teine mind mõistaks, üritada teist inimest mõista ja leida see ühine keel või arusaamine ühistest soovidest või vajadustest. Et praegu tuleb soovitus, et kui need suhteteemad on sinu jaoks mingil tasandil keerulised, et siis on aeg ennast harida, võib-olla lugeda mingit raamatut, võib-olla tutvuda sellise raamatuga nagu Vägivallatu suhtlemine või mingit muud laadi selline raamat, mis võib sulle anda vastuseid selle kohta, miks sa praegusel hetkel sellises kohas enda elus oled või kuidas neid kohti lahendatud on. Ja soovitus on pöörata tähelepanu rohkem oma maise maailma hakkama saamisele, et sinu rahaasjad vajavad praegusel hetkel tähelepanu, sinu tööasjad vajavad tähelepanu. Et kui üks eluvaldkond tundub, et praegu parasjagu ei suju, siis järelikult on aeg tegeleda teise valdkonnaga. Kui on õige hetk, siis sa tunned jälle ära, millal jälle suhteteemade juurde tulla. Et sinu elusaatuse lahtirullumine on väga võimsalt praegusel hetkel algallika poolt juhatatud ja vahetevahel parim, mida me teha saame, ongi siis mediteerida ja küsida otseselt juhatust, mitte oma peaga üritada välja mõelda, vaid teadvustada, et mul on alati turvaline, ma olen kaitstud, ma olen hoitud, ma olen avatud uuele infole, ma olen avatud oma kõrgema potentsiaali elluviimisele. Kallis algallikas, palun juhata mind. Et praegune olukord aitab sul kasvatada sinu südame suurust, et sa tuleksid veel rohkem kaastundlikkusse, halastusse ja valgustatusesse. Et võib-olla siin on olnud selline teema nagu oma partnerlussuhte ületähtsustamine. Ja elu ütleb, et see ei ole number üks on ikkagi ühendus algallikaga, sinu enda otseühendus algallikaga. Ja kui sa selle algallikaga ühenduse tugevdad, tuleb sulle ka täpne juhatus ja õpetus, kuidas oma suhtetasandiga toimida. Praegu kuidagi tuleb see suunamine, et vaata rohkem enda sisse, tegele enda teemadega, õpi. Mida sul on tarvis õppida, õpi sellest olukorrast, õpi sellest situatsioonist. Küsi universumilt, mida see olukord mulle praegu õpetama tuli. Vaatame, mis sul siin oli teelpool, need kaardid ka. Mida see olukord tuli sulle õpetama? Mis kaarti mulle siit näidatakse? Ahah, et õiglane on ikkagi see, et kõik inimesed saavad kogeda seda, mida nemad kogeda tahavad. Ja kui me lähme suhtes selles, et me üritame teist kontrollida, et tema ei saaks kogeda seda, mida ta tahab, või me tahame, või laseme teisel inimesel ennast kontrollida, siis me lähme nagu sellest õnneliku vaba voolamise energiast välja. Et siin on võib-olla vaja aru saada, kus kohas me kas ise ennast piirame ja partner peegeldab seda meile või mis muster siin on, et siin on vaja nagu mingit mustrit tabada, ma tunnen. Praegu see, ja see kogemus toob väga õnnelikud üllatused sulle, võivad tulla väga suured sellised ahaa-momendid. Võib-olla mõni inimene avastab, et see suhe on tegelikult ammu ära elanud ja siis see hetk, kui lasta sellest täielikult lahti, tuleb väga suure rõõmupuhanguna ja mõlema partneri jaoks, võib-olla mõlemad kardavad sellest lahti lasta ja tegelikult see lahti laskmine aitabki teid mõlemaid järgmisele tasandile, kus võib-olla te valite tulla uuesti kokku, sest te nüüd olete täitsa vabad, et te ei nagu varja midagi üksteise eest,
või siis tuleb see tunne, et tead, minul oli tunne seda teed mööda minna ja sinul oli tunne, et toda teed minna, me jääme headeks sõpradeks, aga et me ei pea ennast sundima ja survestama, et tuleb selline hästi ilus, hästi küps naisenergiasse sulandumine. Ja see ei pea tähendama tingimata lahkuminekut, see võib ka tähistada lihtsalt, et üks etapp selles suhtes saab läbi, kus üritati üksteist kas kontrollida või allutada või hirmu pärast midagi keelata või kellelgi oli millegi pärast hirm. Ja kui tuleb see lahti laskmine, siis see suhe saab ka minna täiesti uuele tasandile, et hästi südamega kooskõlla ja hästi kõrgesse sagedusse, kus vabadus ja armastus juhivad teid, mitte enam hirm ja ärevus. Vot sellised sõnumid tulid grupile number 3. Suur aitäh teile kuulamast, vaatamast, kommenteerimast, laikimast, aitäh kallid vipid teile toetusest, loodan, et saite siit üht-teist kasulikku. Olge õnnistatud!